piangthar lomi Khrihfa si lomi sibawi kan va panh hi le kan va panh hna i sii-ai an kan pek ko. Laiholh cu Mirang si kan hei timi pawl nih kan pek. Cun a ṭheh lan auhlan pawl zong an va panh an panh hna tikah khan an rak camh hna i zeimaw si cu an rak pek ve hna thing thahri thing thangphum a si maw an dinh ve hna. Hi a pahnih in panh ve awk Si si. Hi lai tuak i tuak ahcun khi ai khat mi khi lo nain thlarau lei tuak in na tuak cun ai hla ngai. Zeicahtiah cun sibawi sibawi zum lo tu pa na va panh mi na tuah mi cu a um Pathian thilser a khawmh i yuyu tein kha Pathian thilser mi hmangin si an tuahpiak mi na ei kha si. Amah balte kha a um kan timi khuachia rianṭuannak i a tuahmi pawl hna cu mikhi thing an paihmi pawl khi cu khi nyahleh khi si. A dika an tuahmi cu an thlacammi le khi an i bochanmi khuachia tu kha si. Cucaah cun annih cu hi Pathian thil ser ciami thinghnah ramhnah thingthei rampar i tuahmi si kha si loin khi Pathian dang khuachia thlarau khuachia thlarau thil ti khawhnak khan mizaw damter ai tim in si caah khi thlacam hmangmi pawl panh le sibawi panh kha ai dang tuk ti kha chim ka duhmi si. Cucaah cun kan i zumtu cu zei bantuk zawtnak fahnak kan ton zongah auhlan pawl kan panh hrimhrim ding si lo. Khanak cha cun a thih tu khan tuan tein kan thi awk hmanh khi si hnga. Cun Pathian hnatlak loin na thi kho lo hrimhrim. Cun anmah pawl zong nih khan nikhat zong na nunnak an in chap kho lo ti kha chim ka duhmi si. Auhlan nih thla an camnak in na dam hnga ding siah cun kal zong hlah law na dam ṭhiamṭhiam le amah khan bak si. Mikhi pawl thlacamnak nih khan nikhat zong khi khi ni an sauhter kho lo. Nunnak a ngeitu cu Pathian a si. Amah belte khuachia cu rian a ṭuan khawh ve caah zeimawzat te Pathian nih khun an piohmi chung te ahcun damnak le thil ti khawhnak pek khawhnak kha Pathian nih permit a pek ve caah thil ti khawhnak cu a ngei. Sinain Pathian rikhiah pin in khuachia nih nikhat cu chim hlah suimilam pakhat zong na nun an sauter kho lo.